Þá þakkum við fyrir. Næsti fyrirlesarinn okkar er hann Elías, nágranni minn á Akureyri. Við deilum þar sömu kaffistofu, markastofan og ferðamálastofa. En Elías, hann er forstöðumaður skrifstofu ferðamálastofu á Akureyri. Hans erindi fjallar kjarnaverkefni ferðamálastofu og stuðning við ferðaþjónustuna. En Elías mun fjalla stuttlega lögbundin hlutverk FMS og þau kjarnaverkefni stofnunnar sem nýtast meðal annars fyrirtækjum innan greinarinnar. Elías hefur starfað hjá ferðamálastofu í 16 ár og í ferðaþjónustunni í 35 ár, bæði hérlendis og erlendis. Þannig hérna erum við með mikinn reynslubolta í faginu. Gjöra svo vel, Elías. Já, góðan daginn. Komið í sæl og blessuð allt sumul. Ég er, eins og Arnöður sagði, þá er ég búin að starfa í greininni 35 ár. Og eins og þið sjáuð á hárvextinu, þá er ég miðaldra karlmaður. Og að því að Sirri talaði nú okkur karlmenn áðan, þá hætti ég að spila golf árið 1993. Ég hef mjög gaman að því að hjóla og hef mjög lítið að gera vegna þess að ég er reynda líka, núna erum við nokkru félagarnir ætlum að fara í vasa, þannig að það er, ég er svona típisk þessi típiska típa. Nú ég ætla nú að byrja á því að flytja ykkur kveðju Ólafar Írar, ferðamálastjóra sem gat ekki verið hér í dag. En hún ætlaði í raun og veru að standa hér og flytja þetta erindi, en ég kem hérna í hennar stað. Og þetta er það sem ég ætla nú kannski svolítið að fara yfir með ykkur. Það er hlutverk ferðamálastofu, gildandi ferðamála áætlun, kjarnaverkefni ferðamálastofu. Og hérna sjáum við í raun og veru bara lögin okkur, hvað við erum svona, hvað við eigum að vera sýsla. Og eins og þið sjáum við á þessari upptellingu, þá er stuðningur við greina rauði þráðurinn í okkar starfsemi. Það er þarna útgáfa leyfa, það er þróun gæða og skipulagsmála ferðaþjónustu, framkvæmt markaðar ferðamálastefnu, samræming umhverfis og fræðslumála, miðlun upplýsinga, svæðisbundin þróun og alþjóðlegt samstarf. Og það er akkurat það sem að Ólöfur er að sinna akkurat núna, hún er á ETSC-fundi. Síðan er það markaðs- og kynningamál ferðaþjónustuna í samræmi við ákvörðun ráðherra hverju sinni. En þetta er eins og þið vitið hér inni er náttúrulega stórum hluta komið núna til Íslandsstofu, það er að segja markaðsmálin erlendis. Markaðsmálin innanlands eru aftur á móti að hluta til hjá okkur. Nú, þetta er síðan, verkefni okkur áhersluð taka síðan að sjálfsögðu fullt tillit til ferðamála áætlunar og þetta er svo áætlun sem er í gildi í dag. Það er verið að vinna núna eða fara á stað með nýja ferðamála áætlun. Og ég ætla svona ekki að vera að lesa þetta fyrir ykkur, ég held að það hafi ekki neitt tilgang, því þekki þetta flest öll sem eru hér inni. Nú, en þetta, sem sagt áherslu ferðamálastofu á undanförnum og komandi misserum, eru og verða á leyfismálin, gæðamálin, umhverfi, uppbygging og skipulag og göflun grunn gagna. Ferðamálastofa er náttúrulega bara fagstofnum ferðaþjónustunar og verkefnin grundvæslar á fjölþóttur samstarfi, sem ekki síst öflugu samstarfi á milli þeirra stofnuna sem að hér eru, það er að segja Nýsköpunarmiðstöðvar og Íslandsstofu. Við erum að vinna í kortlagningu á ýmsum þáttum, stöðu menntunar fyrir ferðaþjónustuna eða áherslu á rannsóknum, stuðningu í landshlutasamtök á sviði ferðaþjónustu og samstarfi stoðkerfi sveitarfélaga og landshlutasamtök. Þannig að við erum í raunum við í kjarnin hjá okkur er bara liðsinni við greinina. Við ætla þá að fara í nokkur að þessum svona kjarnaverkefnum og byrja kannski svolítið á þessum grunnþætti, þar að segja leyfismálunum. Nú við höfum lagt áherslu á það í leyfismálunum og þar verði tekin alveg til gagngerar endurskoðunar og settum því að stað vinnu síðastliðin vetur og hvernig væri hægt að einfalda starfsumhverfi og regluverk greinarinnar. Afraksturinn var kynntur í vor og vonustu til þess að þessi vinna ásamt öðru því sem við höfum verið að vinna að nýtist við endurskoðun á stefnumörkum fyrir greina sem eins og ég nefndi áðan er farið af stað og megin niðurstaða þessa hóps það var í sambandi við leyfismálin að það er að búa til eina rafræna gátt það sem að aðilar sem að er að koma inn í greinina geta náð sér eða sótt og náð sér í öll fylgjökörn. Í dag er þetta allt of flókið ferli. Við viljum einfalda regluverkið,
Við viljum ekki minnka kröfur nema þar sem að það á við, en við viljum einfalda regluverki til muna. Við viljum auka kröfurnar töluvert mikið í sambandi við öryggismálin. Við viljum endurskoða stefnuna eins og farið af stað með og við viljum leggja mjög mikla áherslu á og auka töluvert áhersluna á gæðaþáttin. Og það er reyndar það verkefni sem ég hef verið að vinna töluvert mikið af núna á undanförnum árum og það er vakin og ég ætla kannski að koma svolítið betur inn á hann á eftir. Nú, eins og ég sagði áðan þá er það öryggismálin, við leggjum áherslu á það að það verði sem sagt gefið töluvert mikið í þeim þætti og þá verður að leggja töluvert mikla áherslu á þekkingu og reynslu starfsmanna, setja upp sérhæfðari námskeið heldur en í dag og að færa þetta líka, sem sagt, kennsluna, reyna að færa hana eins og kostur inn í fyrirtækin, ekki vera með þetta allt saman með formlegum hætti út í skólum, heldur að færa þetta eins og kostur inn í fyrirtækin. Nú, vinna öryggis áallanir, það eitt af því sem við leggjum mikla áherslu á fyrirtæki vinni, öryggis áallanum sína starfsemi, sínar ferðir, og þessa reglur sem eða þessa tillögur sem þarna eru, þetta í fullu samræmi við það sem við höfum verið að vinna í vakanum öryggisáætlanir og kröfur til starfsmanna. Og við í raun og veru lögðum svolítið áherslu á það og vorum að vonast til þess á síðastliðnum vetri að lögin yrðu endurskoðin en því miður að þá náðist það nú ekki gegn. Þannig að það sem að ferðamálastofa gerði þá í framhaldi, það var það að við settum fram leiðbeinandi reglur og þið finnið þessar leiðbeinandi reglur inn á ferðamálastofa.is. Nú, eitt af kjarnaverkurinn okkar að það að halda út í gagnagrunni og upplýsingaveitu sem að fólki nýtist í ferðaþjónustunni. Og gagnagrunnurinn okkar að þetta einn ítalegasti grunnur ferðaþjónustu fyrirtæki í landinu. Þarna um 4.000 skráningar. Þeir eru rúmlega 3.000 aðilar í 60 mismunandi flokkum, 800 skráningar í afþreyingu, 1100 í gististaðir, 1100 gististaðir og þarna hefur nú eitthvað fæst til síðan hjá Íslandsstofu. Íslandsstofu að taka okkur yfir eins og þið sjáum. Nú fer Inga Hlín í panik, það var engar meiningar á bakvið, ekki nokkra. En þetta náttúrulega unnið í miklu samstarfi við markaðsstofurnar og þær nýta þennan grunn að sjálfsögðu og Íslandsstofa nýtir hann síðan á Visit Iceland. Þannig að þetta svona eitt af þessum kjarnaverkefnum okkar. Síðan það annar vefur og það sem sagt ferðamálastofa.is og þessi vefur alveg hafsjóra upplýsingum fyrir aðila innan greinarinnar. Til dæmis þannig að finna allar lög og reglur, fjöldin allar á skýrslum og leiðbeiningarritum sem unnin hafa verið fyrir greinina og þarna líka eitt besta safn af stefnumörkun landshluta og svæða í gegnum tíðina. Þannig að þetta nýtist bæði aðilum í greininni og síðan ekki síst þeim sem eru í stoðkerfinu. Og ég skora á ykkur að kynna ykkur það sem að þarna að finna. Nú, umhverfismál og framkvæmdasjóðu ferðamannastaða, þetta eitt að kjarnaverkefnum okkar og þau eru mjög víðfeinn og það sem ferðamálastofa hefur verið að leggja áherslu á að nýtist öllum eru til dæmis, eins og Sirri Konrad aðeins inn á áðan, það kortlagning auðlinda í ferðaþjónustu og þetta unnið á svæðisvísu og þarna erum við að búa til grunn sem hægt að nýta til að horfa myndrænt á þær auðlindir sem eru til staðar í greininni og hann á að nýtast ykkur til þess að þróa nýja vöru og þjónustu við stefnumörkun, skipulagningu á svæðum og á landsvísu. Og talandi skipulagsmál, þá einmitt mjög mikilvægt að menn horfi heildstætt á staði og svæði, ekki bara á örlitla punkta, heldur horfi heildstætt á svæðin. Og ferðamálastofa hefur einmitt þess vegna komið að vinnu við fjölþætt rit skipulagsmál og hönnun sem að nýtast aðilum innan greinarinnar. Og þá má einnig benda á verkefni eins og þjóðstíga, sem eins konar leiðbeiningar eða leiðavísir hverjir séu og hvernig hægt að byggja upp Jakobsvegi
okkar Íslendinga og við komum einmitt til með að halda málstofu eða málþing núna í marsmánuði akkurat þetta verkefni þjóðstíga. Nú þá erum við í samstarfi nokkra aðila hjólreiðaverkefni hér á landi sem að tengist Eurovelo og það sem sagt samevróst stígakerfi fyrir reiðhjól. Nú framkvæmdastjóð ferðamannastaða, það verkefni sem að við í greininni vorum búin að bíða eftir nokkuð lengi en komst á koppin 2012. Okkur reyndar gengur ekkert alltof vel að koma okkur saman hvernig við eigum að fjármagna þetta dæmi en við erum í samræðum og vonandi komumst við að niðurstöðu þar. Við virkilega þurfum á því að halda. Menn hafa sett þarna í forgang, það skipulag á hönnun, náttúruvernd, öryggi, aðgengi og salerni og áningastaði. Þetta eru þessi grunnþættir sem að menn hafa verið að horfa á svona í upphafi en sérstaklega þó hafa menn verið að setja fé í skipulag og hönnu vegna þess að það einfaldlega var ekki til. Og það hefur verið í gegnum tíðina verið mjög gaman að vinna til dæmis eins og með vegagerðinni þegar að kemur á þessum þáttum vegna þess að vegagerðin hún á hillu metra að tilbúnum hönnunum og öðru þessáttar varðandi sitt starfsvið. Þetta eigum við bara því miður ekki til í ferðaþjónustunni. Okkur hefur bara skort fé og mannskap til að vinna þetta. Nú þarna sjáum við tilgangssjóðsins. Það að taka þátt í uppbyggingu og viðhaldi og verðnun, fjölga viðkomustöðum ferðafólks, draga úr álagi á fjölsóttastaði og eins og við vitum að þá stöðu fjölgun ferðafólks knýr á frekari úrbætur og uppbyggingu á nýjum stöðum og svæðum. Þannig ég skora á ykkur þegar að það að segja ef að þið eru í forsvari fyrir einhver svæði og staði að horfa til sjóðsins þegar að kemur að uppbyggingu og leita til hans varðandi fjármagn. Hérna sjáum við úthlutirnir. Það eins og ég kom inn á áðan, þá var fyrsta úthlutin 2012 og hann fjármagnaður að gistináttagjaldi í dag sem að vísu nær ekki að fjármagna hana fullu. Það búið að úthluta rétt tæplega 1,3 milljónum á þessum þremur árum til tæplega 300 verkefna en menn hafa sótt fyrir 3,3 milljarða þannig að menn eru náttúrulega enga meina ná að fjármagna allt það sem sótt en það held ég að það verði nú reyndar seint. Nú það má líka geta þess hér að ferðamálastofa hefur styrkt ýmiss konar verkefni þessu tengt áður en að þessi sjóður kom til alveg frá 1994 og á núvirði að þá sú upp að hún 1,2 milljarðar. Nú ef við förum þá í næstu kjarnaverkefni hjá okkur, að það eru rannsóknirnar og rannsóknir og öflun grunngagna klárlega eitt af kjarnaverkefnum okkar, hvort sem það talning á ferðamönnum eða kannanir meðal erlendra eða íslenskra ferðamanna. Nú þá reynum við að taka þátt í og styðja aðra til rannsókna, til dæmis þolmarkarannsókna og núna til dæmis í gangi rannsókn þar sem verið að kanna hvort félagslegum þolmörkum ferðamanna eða heimamanna sé náð eða hvað. Og þá stöndum við einnig fyrir málþingum og útgáfumálum hvað þetta varðar og allt það efni að finna inn á ferðamálastofa.is og skora á ykkur að kíkja þangað. Ég ætla einmitt að renna núna yfir nokkra glærur sem að tengjast talningum og könnunum ferðamála eða ferðamálastofu og þetta eru gögn sem að menn eiga að geta nýtt sér og eiga að nýta sér við sína ákvarðanatöku, til dæmis markaðsetningu, frekari uppbyggingu og áherslur í sínum rekstri. Þarna sjáum við þetta nú glæra sem að þið kannist sjálfsagt flest öllu, það eru fjölgun ferðamanna, hvernig þeim hefur verið að fjölga. Þarna sjáum við að við höfum verið að leggja áherslu á að auka hlutfall þeirra gesta sem eru að koma yfir sem sagt, ekki sumarmánuðum, heldur vetur, vor og haust. Okkur hefur tekist það að hluta til okkur ekki hefur tekist kannski að dreifa þeim jafn mikið og höfum viljað landið. Þarna sjáum við markaðir eftir árstíðum. Þetta eitthvað sem að menn eiga að horfa til eftir því á hvaða markaði þeir eru að einblína á. Hvenær eru ferðamenn frá þessum löndum að koma? Þetta eitthvað
klárlega sem menn eiga að skoða. Nú síðan eru Íslendingarnir, þeir náttúrulega sækja okkur líka heim og þá eiga menn að horfa á það til dæmis hvaða staðir eru það sem eru vinsælir meðal Íslendinga. Ef að ég er í nágrani við þessa staði, hvernig get ég notfært mér það? Hvernig get ég kastað út netinu og fangað fleiri? Hvað er minnistaðast úr ferðinni? Horfa á það hvað það er sem að er að vekja áhuga þeirra ferðamanna sem að eru að sækja okkur heim, notfæra sér það í sinni vöruþróun og uppbyggingu. Hvar er gist? Hvaða svæði er heimsótt? Þannig að allt eru þetta tölur og efni sem að aðilar innan greinarinnar geta og eiga nýta sér að fullu. Þetta er ekki bara verið að taka þetta saman fyrir okkur eða fyrir semst, fræða samfélagið. Svo ég noti nú það ofnotaða orð. Nú hvar liggja styrkleikar íslenskrar ferðaþjónustu? Hér sjáum við að náttúran fær hæstu einkun meðal vetragesta en þjónusta og gæði skora hins vegar ekki mjög hátt hjá okkur því miður. Og sama er upp á teiningum hér, þegar spurt er hvað mætti bæta, þarna eru það gæðamálin og þessar glærur, að þær leið okkur síðan inn í eitt af kjarnaverkefnum ferðamálastofu sem eru einmitt gæðamálin og það sem við höfum verið að vinna að á undanförnum árum það er einmitt að byggja upp þetta nýja gæðakerfi sem við köllum vakan og mörg ykkar hér kannast við og jafnvel hafa komið að vinna með okkur. Ég ætla nú ekki að fara neitt djúpt í hvað vakin er. Það er að finna allar upplýsingar inn á vakin.is en bara svona rétt að þetta er tvíþætt gæðakerfi að þetta er annars vegar fyrir gistinguna hins vegar fyrir ferðaþjónustu aðra en gistingu og síðan er auk þess er þetta umhverfiskerfi. Og þetta er samstarfsverkefni ferðamálastofu sem hefur leitt verkefni Nýsköpunarmiðstöðvar, SAF og Ferðamálasamtaka Íslands. Hérna sjáum við hvert markmið vakans er. Það er að efla gæði og öryggi í ferðaþjónustu með handleiðslu og stuðningi ásamt því að byggja upp samfélagslega ábyrgð. Þannig að þarna leggjum við mikla áherslu á gæðin, öryggið, handleiðsluna, stuðningin og ábyrðina. Og hjartað í vakanum að það er einmitt hjálpargögnin, gátlistar og áætlanir og hérna er að finna hafsjó af efni sem að nýtist aðilum innan ferðaþjónustunnar til þess að bæta sinn rekstur og við höfum skipt þessu efni upp í nokkra flokka og ég ætla að fara yfir þá núna og hluta því efni sem að þarna er að finna. Við höfum bæði búið til þetta efni og síðan höfum við líka viða þessu efni og sjálfsögðu fengið leyfi til þess að viða að okkur efni frá öðrum aðilum sem að hafa verið að búa til efni. Því að við eins og aðrir sjáum ekki tilgang í því kannski að vera að finna upp hjólið upp á nýtt. Nú, og bara til þess að renna yfir þetta, bara til þess þjónustu og viðskiptavinni og þegar að fyrirtæki vilja veita viðskiptunum gæða þjónustu, þá þurfum við ekki síst að horfa inna við, það er að segja innra starfið og skipulag og í þessum efnisflokki þarna er umfjöllunum hvernig eigi að veita gæða þjónustu, dæmi um gæða stefnu fyrirtækis, hvernig hún getur litið út, leiðbeiningar um móttöku pantana, fyrirspurnir, símsvörun, innihalds upplýsingamöppu, sér óskir gesta, hvernig er best að meðhöndla þær, leiðbeiningar um meðhöndlu kvartana, skiptir mjög miklu máli, það er að taka faglega á þessu og þarna getur einmitt verið tækifæri til að snúa óánægðan viðskiptavini upp í mjög ánægðan viðskiptavin og að fara langt fram úr væntingum gesta. Þannig að líta í raun og veru á kvartanir sem svolítið jákvæðan hlut, nota það sem tækifæri og nota orðið gagnrýni eins og það er í raun og veru hvað það þýðir í íslenskri merkingu. Það er að segja rýna hlutina til gags, ekki neikværi merkingu. Nú fleira varandi þjónustuna í ritinu mismunandi menningarheimar, þarna eru samskipti og þjónusta,
það er fjallað eitt og annað mismunandi væntingar ferðamanna til þess hvernig á að leysa til dæmis úr kvörtunum eða mistökum. Fjallað mismunandi þarfir og væntingar til þjónustu almennt. Og þarna eru ýmis hagnýtt atriði samskipti og þjónustu. Þarna er í sömu tilvitunum jafnvel fjallað hverja þjóð fyrir sig og þá sérstaklega þær þjóðir sem eru ólíkar okkar. Ólíkar okkur. Og þannig til dæmis verið að fjalla hvernig við getum og hvað við verðum að passa okkur á. Til dæmis varðandi trú, matarvenjur, gamansemi, persónulegt rými, augnsamband og formlegheit. Þannig að það mjög margt sem að við Íslendingar, því að við getum verið mjög svona óformlegir, það mjög margt sem að við verðum að passa okkur á í samskiptum við sem sagt aðra eða einstaklingar sem að koma úr öðrum menningarheimum. Þannig að ég hvet ykkur til þess að kíkja á þetta og nýta þetta ykkur til hagsbóta. Nú, aðstaða og aðbúnaður, þarna eru tölvert ítarlegar leiðbeiningar og gátlistar, til dæmis þrif á öllum hugsanlegum rýmum. Til dæmis þarna nákvæm lýsing á herbergjaþrifum, hvernig að standa þrifum á veitingahúsum og svo framvegis og svo framvegis. Þarna eru viðhaldsáætlanir fyrir fyrirtæki, til dæmis í hestaferðaþjónustu, vélsleðaleigum, mótorhjól, fjórhjól og reiðhjólaleigum. Þarna er ýmislegt varandi fatnað, mataræði og ýmsan búnað, til dæmis í göngu- og skíðaferðum, hestaferðum, jeppaferðum, vélhjóla- og vélsleðaferðum, vetraferðamennsku, bátsferðum, er ég að vera búinn. Það er eins gott að þetta er að verða búinn, glærnum líka. Nú, varandi stjórnendur og starfsfólk, þarna eru leiðbeiningar dæmi, hvernig á að vinna til dæmis ráðningarsamninga. Við leggjum til dæmis mikla áherslu á það í Vakanum að það séu allir starfsmenn séu með samninga. Þarna eru umfjöllun leiðbeiningar það hvernig eigi að gera starfslýsingar, dæmi formum á starfslýsingu, umfjöllun starfsþróun, móttök og þjálfum nýra starfsmanna og greinagorð umfjörðlun starfsmanna viðtöl og dæmi slíkt. Nú, umfjörðlun ýmislegt tengi stjórnun fyrirtækisins, fyrirtækja stefnu, vinnuferla við mótun stefnu, umfjörðlun gerði ýmis konar áætlana, viðskiptaáætlun, markaðsáætlun, rekstraráætlun, viðbragðsáætlanir við ef að eitthvað skyldi nú fara úrskeiðis. Þannig að það eitt og annað að finna þarna. Þarna líka töluvert mikið fjallað umhverfi sjálfbærni og samfélagslega ábyrgð. Þarna til dæmis gátlisti sem að heitir á leið til sjálfbæra ferðaþjónustu og hann tengist átta þáttum er lýtað umhverfisviðmiðum innan Vakans. Það að segja stefnumótum og starfsháttum, innkaup og auðlindum, orku, úrgangi, náttúruvernd, samfélagi, byrgjum og markaði. Og þarna eru líka eyðublöð til þess að fylgjast með og vakta notkun, til dæmis notkun á heitu vatni, rafmagni, sorpi, eldsneytisnotkun og svo framvegis og svo framvegis. Öryggismálin, þarna létum við vinna fyrir okkur, fengum sérfræðinga bæði hjá Landsbjörgu og líka Eflu, ráðgjafa fyrirtæki til þess að vinna fyrir okkur sem svo nokkuð ítarlegt rit hvernig á að vinna öryggisáætlanir og þarna tvenns konar rit að ræða annars vegar fyrir gistinguna og hins vegar fyrir aðra hluta ferðaþjónustunar. Og þetta hefur á þeim tíma sem við erum búin að vera með Vakan, þá þetta sá þáttur sem að hefur kannski staðið eitthvað mest í aðþreika fyrirtækjum. Það að vinna öryggisáætlanir. En þetta skiptir gríðarlega miklu máli að menn vinni þessar öryggisáætlanir til þess einmitt að koma í veg fyrir slys og óvænt atvik. Og þarna eru menn með alls konar gátlista og annað þessar sem að mönnum nýtist. En við leggjum líka áherslu á það sé ekki bara afþreyingin sem að sé að vinna í öryggisáætlanir, heldur það gistingin líka sem þarf að gera það. En það ekki að flóki fyrirbrigði eins og fyrir afþreyinguna. Þess vegna gerðum við þá öryggisáætlun, hún nánast tilbúin inn á heimasíðinni. Nú síðan eru svona bara í alveg í blá lokin
að þá það svona innlent og erlent samstarf sem að ferðamálastofa að sinna og þarna sjáum við svona hluta af því og þessir aðilar eru að vinna, hafa verið að vinna eitt og annað sem að nýtist ferðaþjónustunni og við semst styðjum og komum að. Allavega svona bara alveg í blá lokin að þá finniði inn á þessum tveimur síðum töluvert mikið af efni sem að þið getið nýtt ykkur og endilega ég hvet ykkur til þess vegna þess að það nú einu sinni svo að stofnum eins og ferðamálastofa hún hlutverk hennar það ósköp einfaldlega bara að sem sagt, vera til staðar fyrir ykkur og að liðsina eins og kostur er. Takk fyrir. Hleypur Elías í burtu. Er einhverjar spurningar til Elíasar? Ekki erfiðar. Ekki erfiðar. Það ætlum við að fá Tinnu til að hlaupa með mækinina. Sigrún Björk heiti ég, tvær spurningar, annars vegar varandi framkvæmdasjóðin. Nú nú umræðin enn og aftur komið með gistináttagjaldi sem lausn allra okkar vandamála hækkar hraðbara. Hefur lögð lagt mat á fjárþörf til úrbóta? Svo upphafi þess að með framkvæmdasjóð til úrbóta að fjárþörf ferðamálastöðum. Nú talar 3,3 milljarða sem umsóknar voru. En vitum við, er þetta 2 milljarar, 3 eða hvað er þetta sem að nákvæmlega sem við þurfum til þess að bæta úr? Og önnur spurningin varandi þessa gátlista í vakanum, mér finnist mjög nauðsynlegt að ferðamálastofa eða einhver aðili sem tengist ferðamálunum kæmi með mjög góða öryggisáætlun eða leiðbeiningu til fyrirtækja varðandi yfirvofandi bárðarbungu eldgoss. Hvernig fyrirtæki ferðarþjónustu, hvað sem er sérstaklega kannski hótelin, hvernig við búum okkur undir þetta. Mm-hmm. Við erum að fara af stað með þessa vinnu innan minna vipanda, en þetta er eitthvað sem við erum algjörlega andvaralaus og sofandi yfir. Mm-hmm. Það er sem eftir að fara að gerast. Og varðandi við hérna framkvæmdasjóðin, að þá er ekki, við eigum ekki til svar við því, það er að segja hver fjárþörfin er. Hún er reyndar, sko, tölunar sem menn hafa verið að nefna er að mínu viti eða mínu mati eru miklu hærri heldur en raunverulegar tölur. Ég tel að við getum komist vel af með rétt innan við milljarð á ári svo framalega sem að við sjáum að við erum að fá það því á hverju einasta ári á komandi árum. Þetta eru ekki þessar stóru upphæðir eins og menn hafa verið af að láta. Þetta var tekið saman sko 93 eða 94 þegar að fyrst var farið að vinna í sem sagt uppbyggingu ferðamálastofum þá var tekin saman ákveðin tala það var sem sagt ferðamálastofa eða ferðamálaráð eins og það hét þá vegagerðin og umhverfis stofnun eða náttúruverndarráð eins og það hét nú ráð þetta allt búið að breyta nöfn ég man ekki alveg töluna sem þá var síðan hefur þetta ekki verið tekið heildstætt saman Og það líka sko að því að við erum líka að íta á það að menn sé að byggja upp ný svæði og nýja staði. Þannig að það ekki til heildar áætlunum þetta. Nei. Umhverfisstofnun með sko sína rauðbók eða sín rauðlista. Það nokkuð mikið til það hvað kostar svona þessar grunnþarfir. En svo það bara spurning hvað við viljum byggja upp mikið annað. Varðandi hinþáttin hvernig við eigum að bregðast við þá hefur ferðamálastofa hún tók saman sem sagt svona válista það svona bara þessa grunnþætti varðandi hérna umhverfisvána hvernig væri hægt að bregðast við annað þessar og hvað þyrfti að gera það hefur verið settar upp ýmis konar sviðsmyndir en það er akkurat ekki alveg búið að vinna eða ekki búið að vinna mér vitanlega til dæmis eins og í Bárðarbungu hvað þyrfti að gera, hvernig við bregðumst við þar. Já. Já, komið sæl, Stefán heiti ég. Þú komst aðeins inn á hérna gáttina varðandi leyfisveitingar. Já. Og ég var nefnilega lent í þeirri skemmtilegu upplifun núna bara fyrir líklega tveimur vikum að ég þurfti að endurnýja leyfi vegna lítil skististaðar sem við erum að reka og ég lenti í mjög skemmtilegum svona Amazing Race ratleik allt höfuðborgarsvæðið
Ég fór á nýju staði, keyrði tæplega 50 km, borgaði 700 kall í stöðumæla og svo fleiri þúsund í alls konar afrit og ljósrit og stimpil og leyfiskjöld. Og hérna þetta, ég alveg klár og svo þegar við erum búin að fara allar sem staði þá enda ég með þetta, þessi gögn hjá lögreglustjóranum og höfuðborgarsvæðinu. Ég alveg klár á því að lögreglustjórinn hefur aðgang á öllum þessum gögnum og hefði getað sótt þetta allt saman sjálfur. Hvernig miðar þessari vinnu? Þetta er alveg hroðalegur óþarfi eða innbyggður óþarfi í kerfinu hjá okkur. Já, ég alveg hjartanlega samanlega. Þessi samantekt kom bara núna í vor og þessar tillögur og þetta er hluti af því sem að væntanlega verður tekið fyrir núna í samantekt stefnumótunina, en líka það þarf svolítið að endurskoða öll lögin. Og það er það sem að menn eru líka að vinna að það er að endurskoða lögin einmitt leyfismálin. Og eitt af því sem að hefur verið lagt til, eða við höfum allavega verið að skoða og leggja til, það er til dæmis að því nefnir nú gististaðina, að það eru lögreglustjórar hvers svæði sem að gefa út leyfi fyrir gististaðina. Það er mjög misjafnt hvernig menn halda á þeim málum. Það er líka misjafnt það eftir andamum hvernig menn er að túlka reglugerðir, hvað ber að gera á svo framvegis og svo framvegis. Þannig að við teljum að það sé svolítið mikilvægt að í þessu tilviki, í það minnsta, að þetta verði gert miðlægt. Og okkar tillaga er reyndar sú að þessar leyfisveitingar til gistingarinnar, að þær komi inn til ferðamálastofu og verði þar. En þessi miðlæga gátt, þetta er eitthvað sem að tekur mörg ár. Þetta er ekki eitthvað sem að verður fyrst fram úr erminni, alls ekki. Jæja, þá þökkum við Elíasi fyrir erindið.